Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Pada pertemuan kali ini kita akan melanjutkan bacaan kitab Qimatuz Zaman 'indal Ulama. Qala Hirsul Jahidhi wal Fatah ibn Khaqan wa Ismail al-Qadi 'ala al-ilm. Berikut adalah kesemangatan Jahid, Fatah ibn Khaqan dan Ismail al-Qadi dalam mencari ilmu. Warawal Khatibul Baghdadi fi kitabih Taqyidil Ilm. Al-Khatibul Baghdadi meriwayatkan dalam kitabnya Taqyidul Ilm, meriwayatkannya dari Abil Abbas al-Mubarrid. Diriwayatkan dari Abil Abbas al-Mubarrid. Apa kata Al-Khatib Al-Baghdadi riwayat dari Abil Abbas Al-Mubarrid? Kata Abu Abbas Al-Mubarrid, ma ra'aitu ahrasu 'ala al-'ilmi min thalathah. Saya tidak pernah melihat orang yang semangat dalam mencari ilmu selain 3 orang. Saya tidak pernah melihat orang yang sangat semangat dalam mencari ilmu kecuali 3 orang. Siapa 3 orang tersebut? Yang pertama adalah Al-Jahid. Nama Jahid adalah Amr ibn Bahr. Namanya adalah Amr ibn Bahr. Beliau adalah imami ahli adab, seorang pemimpin ahli sastra. Wulida sanata mi'ah wa thalatha wa sittin. Beliau lahir tahun 163 Hijriah. Wa mata sanah 255, dan beliau wafat tahun 255 Hijriah. Kemudian yang kedua adalah Wal Fatah ibn Khaqan, termasuk orang yang sangat semangat dalam mencari ilmu adalah Al-Fatah ibn Khaqan, kata Abu Abbas Al-Mubarrid. Beliau adalah Al-Adib, seorang sastrawan, Asy-Syair, seorang ahli syair, Ahadil Azkiya, dan beliau termasuk salah satu orang yang tergolong cerdas, min abna'il muluk, dan beliau termasuk anak dari para raja. Ittakhadahul khalifatul mutawakkil al-Abbasi waziran lahu wa akhan. Fatah ibn Khaqan sendiri oleh Khalifah Mutawakkil Abbasi, dia menjadikannya sebagai menteri baginya dan saudara baginya. Wajtama'at lahu khizanatu kutubin hafilah min a'zamil khazain. Wajtama'at lahu khizanatu kutubin, di mana Fatah ibn Khaqan terkumpul padanya gudang-gudang kitab yang banyak sekali. Dia bisa menjaga itu semua dan bisa membuka itu semua. Tufiya sana 247. Beliau wafat tahun 247 Hijriah. Wa Ismailu ibnu Ishaq, kemudian termasuk orang yang semangat dalam mencari ilmu adalah Ismail ibn Ishaq al-Qadi, dan beliau itu termasuk hakim, al-imam al-faqih al-maliki al-Baghdadi. Beliau adalah seorang imam yang ahli fikih, mazhabnya Maliki, dan beliau dari Baghdad. Wulida sana mi'atain. Beliau lahir tahun 200 Hijriah. Wa mata sana mi'ataini wa mi'ataini wa thnani wa thamanin. Dan beliau wafat tahun 282 Hijriah. Bagaimana kita bisa mengetahui bahwasanya mereka tergolong sebagai orang-orang yang sangat semangat dalam mencari ilmu? Fa'ammal jahidhu fa'innahu kana idha waqa'a biyadihi kitabun qara'ahu min awwalihi ila akhirih. Adapun Jahid, apabila Jahid memegang satu kitab,
Kitab apapun itu, maka dia akan membacanya dari awal sampai akhir. Ayya kitabin kana, kitab apapun saja yang sudah dia pegang, maka Jahid akan membacanya dari awal sampai akhir. Hatta innahu kana yaktari dakakinal warraqin wa yabitu fiha lin nazari fil kutub. Sampai beliau Jahid tersebut menyewa toko-toko warraq, toko-toko di mana tersimpan di dalamnya banyak kitab, bahkan ribuan kitab yang ada di toko-toko itu. Beliau sewa tuh toko karena apa? Wa yabitu fiha, dia menginap di toko-toko tersebut untuk bisa melihat kitab-kitab tersebut dan mentelaah kitab tersebut. Itulah hebatnya Jahid dan kesemangatan Jahid dalam mencari ilmu. Wa ammal Fatah ibn Khalqan, adapun Fatah ibn Khalqan, fa innahu kana yahmilul kitaba fi kummihi aw fi khuffih. Maka dalam ceritanya Fatah ibn Khalqan di sini beliau selalu membawa kitab dan beliau taruh di lengan bajunya atau dalam khufnya. Fa idza qama min baini yadayil mutawakkil lil bauli aw lis shalah. Jadi sebelumnya kita jelaskan bahwasanya Fatah ibn Khalqan ini oleh Mutawakkil al-Abbasi, beliau menjadikannya sebagai menteri. Apabila orang itu sudah menjadi menteri, otomatis akan selalu berdampingan dengan pemimpin al-mutawakkil. Maka fa idza qama min baini yadayhi al-mutawakkil lil bauli awis shalah, apabila Fatah ibn Khalqan di sini ingin keluar untuk buang air kecil atau untuk sholat, maka beliau itu akhrajal kitab fanadhara fihi wa yamshi. Ketika beliau keluar dari hadapan Mutawakkil, beliau itu mengeluarkan kitab sambil beliau itu membaca kitab, di mana beliau itu lakukan dalam keadaan berjalan hatta yablughal mawdi'a alladhi yuriduhu, sampai dia sampai pada tempat yang dia tuju. Tsumma yasna'u mithla dzalika fi ruju'ihi, ketika dia sudah akan kembali lagi ke tempat semula, dia juga membaca kitab sampai dia ila ayyakhudha majlisahu, sampai dia duduk di majlisnya. Fa idza arada al-mutawakkil al-qiyama li hajatin akhrajal kitaba min kummihi aw khuffih, maka ketika Mutawakkil al-Abbasi ini hendak keluar untuk kebutuhan, maka apa yang dilakukan oleh Fatah ibn Khalqan, dia mengeluarkan kitab dari lengan bajunya atau dari khufnya, wa qara'ahu fi majlisil mutawakkil ila hini audih, maka dia pun membaca kitab di majlis Mutawakkil tersebut sampai Mutawakkil kembali lagi ke tempat semula. Ini adalah termasuk bagian dari kesemangatan Fatah ibn Khalqan dalam mencari ilmu, dalam membaca kitab, dalam memanfaatkan waktu beliau. Adapun wa amma Ismail ibn Ishaq al-Qadi, Ismail ibn Ishaq al-Qadi, fa inni ma dakhaltu alaihi qat illa ra'aituhu wa fi yadihi kitabun yanzuru fihi. Maka kata Abil Abbas al-Mubarrid, saya tidak pernah bertemu dengan Ismail ibn Ishaq kecuali di tangannya ada kitab yang dia baca. Au yuqallibul kitaba li talabi kitabin yanzuru fihi au yanfudul kutub. Jadi ada 3 keadaan, kata Abul Abbas al-Mubarrid, ketika saya berjumpa dengan Ismail ibn Ishaq, maka keadaan Ismail ibn Ishaq tidak lain kecuali 3. Yang pertama, ada kalanya dia memegang kitab. Kemudian yang kedua, au yuqallibal kitab al-kutubah, atau dia membolak-balik kitab, atau dia membersihkan kitab dari debu-debu yang ada di atas kitab tersebut. Itulah kesemangatan Ismail ibn Ishaq dalam mencari ilmu. Jadi perlu dan penting bagi kita untuk mencontoh mereka-mereka yang semangat dalam mencari ilmu dan semangat dalam membaca kitab.